Imlo lono iji lono ipeghi püzü. Ampe Alhou no akighithi iphuke nasha pa ye. Tsala lakhi la ye Sümi akhumi kikhimi khakulu president shingepi ina tusho khipepa chike. Ipüzü Alhou no iküma tsüpüzü philu veke tkhau. Hebulimi kikhimi khakulu ala khumi keu shichepüzü aghamna. Ipelena SKK kikhimi khakulu ala khumi keu shipenike pulazai tsüpüzü. Khedoni kina nkukini tukuli kha hobdi tsüniu baru ho kuha keu lo kila. Aküzü kepina ikisha phetske ina akikha lona shikimthi keu basü. Khedoni kina nkukini la kije hina iwola noye shiküzü kepina ikisha phetske na nongu shikimthi ane. Ampe Alhou shikimthi, pükapütsa keu lo, eno kupushi keu lo, Khedoni kina nkukini eno nkubdi hipau no, impe shilupeke ino impe Alhou shikimthi ane. Akikümsa kimiji kutomo khapüsü iloke. Ikemu ampe kini kike huna. Kümsümiji keu thokha kümtsü mlakpul keu eno mlakhal keu shimo vai. Ampe Alhou pelo ikitimi khitsüpeni, eno iwola mlakha kemi, pelo ikitimi khitsüpeni. Ikemu kuata tushe namu ishi ni Khedoni kini nkukini eno nkubdi dola. Ningu kükha küküpüzü ku achievement shilu ku akithe shilu kena. Hiye thokha kümtsü iwola mlakha kemi nongu vecheo ke, eno iwu tribunals, eno advisors, nongu vecheo ke ina shikimthi keu akikhau pesü nongu tsüvani. President kehu khanna ye kümtsü küsampani, akhejo kemu ajeli kemu president kepina khanna ye nongu na akhejo kepilo na kuala kupushi keu lo kila, itu tunu wala na nongu kichive keu ghi nongu no shipsa pepa keu shipepa nisa, ikemu nongu pelo na hiye nthi thaptsa na nongu vin shimo keu na keu kemu, ako ha akipu shimo sa keu na ke, ike nongu pelo na le thalo na ikitimi khitsüpeni ke nongu lau khunjulani. Ishi, akithe shi mlaiwuni shaghi kolau ishi, shopulu shani. Noye kucho kucho na Sümi akhumi kikhimi khakulu, kene pini lola. Nongu kükümsü nongu kimiji, ku wala na kishiküzü, kikhimi khakulu eno akhumi kene kena nongu na ishi ikhile na ikhibai. Akhumi kümtsü na nongu ithulu va. Tighengu na nongu pelo na kukaptsa peni shani. Nongu pelo na kha jitsüpu. Kishi wuvekeu lo akhumi ina hu kuthumi na, akho ho hipau, akha jitsüpu, atsine züla na, kuthupe pangina nongu pelo na, nongu na mlakeu kila, tsa kishi kümsü na, mla wu lo ki lehi nongu lau, wutu eno nongu shikimdo lani. Pipsa khilani, timna piptha nani, khashi jok nani, ikemu kutu kulushi masa. Izana ishi lo piachini. Noyi timsha namu sakhem shine ba yona, akho hola na chini yona, noye timshi shoshi masa ipi alo kuthu la hi piachini. Tighengu na nongu ye te timshi shoshi va. Ete ye nongu ye timi kene pini kuva ke mla vinanu pipsa nani, mla psa nanu ke timla pipsa nani. Ikemu nono kuchocho na, akhuyemi khepe pa ghipzü, timla pipsa nanu, nona timela chimu, kuchona akhuyemi kithime na akhuyemi nguna mla pepa ghana pa ye, ighi kutkheli na, ithulu nangini. eno kugha nani kene. Ike kongna nongu pelo no akumtoshi, timi no kuku pe anamu, achipiu ghongu ye, eno achipiu lono kuthoghongu ye, kuchou aphiyemi kithimi eno aphiyemi saphe pengu ye, izu peni shiani. Ino hi gulani. SAKK platform hipau no, this is the only platform in Pughoboto area, aphuye bochola, where achine tsaka, political party tsaka, akoho tsaka pu, aphuye kümtsü shina khapi lo akeu ye, SAKK hipau no kene. Ike kongna nongu pelo no, nongu namla su ke lo kila, iu platform hipau ye, eno namla keu akoho hipau ye, aphuyemi kümtsü shina khapi akeu platform kena ikeu kümsüpüzü. Kuchou kuchou no, kila kishi, thukupu, kithimi ghongu no jucho, khipu mlauni shakeu le taghi, aphuyemi ye, inahu no ni kunisü no kishipu, kila kishi shisighi. Eno kishipu, agili küxü xüpu, kükha thupu no xüghi keno, tihi tikila no, hipau pa pemo no, hipau continue shilupeni, back shilupeni ke, ino hi nongu lo kitsani, nongu pelo no, makeu shilupeni. Ino nongu lo, itaghi hi pulun shiani. Sümi aphuyemi, kithimi khakulu, Hoho lo uthubdi pungu Aoho sisi ghiva. Nighoni ngo chikhi shiani, impi ngo shikimthani. Igho lo kulo ji khatsikemi, iu tribunals, advisors, eno former SAKK qo shikimthani. Aoho kuho ke advisors eno tribunals kümtsü ighipu Aoho lo sikeu ne ithulu keu no SAKK Hoho kuho ighi ke. Ishi khepeni kina nku kina nku di igho lo advisors shisikemi, tribunals shisikemi, khumu ighomo keu ka. Khan ighipu pak kushina akimi ghishicheto ke, pukthula na shekhakto ye, ngomla kiwi shivanthai. Ikemu kümtsü ni ghipu atsala kiniktsü, atsala kiniktsü, süpu khami ethektola ishi ngo tsa phikene. Eno weve keu lo, Sümi aphuyemi kithimi khakulu lo nasi ghikemi ghi, Aoho lo ighi cheni kemu itaghi ishi küta keshi ithulu ani. Former leaders kutomo ighipu, kijile atsütsü, timi chirikho kile thamu ke. Ike pone hepu kea pena pa ye. Sakipe misha keu gholo, inahu no mlaitha süpe pa kemi, inahu no kaji tsüpe pa kemi, thokha panana kuju shupe pa ni, eno panana aqo hipau, khesi pe pa ni ungna, eno akithe nasi woni shakemu, khorle hipuni shakeu ye. Nongu no itaghi mlasi woni shakeu lo pükapütsa no kichimi sasü lakhi shi khüpüzü. Aküpü shikelo kichimi pithi eno khunju thino ukeno shapa ye. Ighono kulanamu avehu ghüzü shimo eno kulanamu nongu ye le khamona toklu shilangini ike tongna nongu pelana ke hipaqo amlo la khipu mlaulo pi hi nongu la ilani.